Van 31 augustus tot en met 24 september wordt in de notaristún van Jorwert het iepenloftspul Bohemia opgevoerd. Een kleine 2 weken voor de première wordt er nog keihard gewerkt. Kippenvel en rockkriebels wisselen elkaar af. Bohemia is een eigen bewerking van de opera La Bohème van Puccini. Het vertelt het verhaal van Roelof, zanger en ster van een rockband, gespeeld door Wibo Smits. De glamour is niet langer wat hoofdrolspeler Roelof wil. Hij wil de muziek van zijn hart, mooie luisterliedjes. De leefde is als een wildernis. Daar is maar z'n twaalf En dan hier is er een paard. Soms een prachtig bergpaard. Soms een beer in de diep. En soms is het weer waar broek. Fielsto itselde as ik? Bist al like bang as ik? Leausto itselde as ik? Dochst al like min as ik? Bohemia is de namme fan ús foarstelling. En yn de foarstelling stiet Bohemia foar in keunstenaars-enklave dêr wêr alles plakfynt. It plak wêr wy de hiele foarstelling nei of ferbliuwe. En yn Bohemia wenje sjongers, wenje muzikanten, wenje skilders, wenje skriuwers. En dy hawwe in hiele leuke ûnderlinge bân. Mar tagelyk is it dreech om de holle boppe wetter te hâlden kwa kommersje, kwa ferkeap, kwa jild, kwa finânsjes, kwa alles eins. En foaral ek kwa leafde. Het speelt zich af in het decor van kunstenaarsenclave Bohemia, waar collega-kunstenaars proberen het hoofd boven water te houden. De ruige muziek van AC/DC en de ingetogen liedjes van Bram Vermeulen met prachtige Friese teksten illustreren prachtig de twee werelden van de hoofdrolspeler Roelof. De bindingen die pakken mij zelf ik, dus daarom is het mooi dat we elk versje zo'n 1350 keer repeteren. Dan is de emotie er wel een beetje al, of de, ik kan het afsluiten tot een bepaald moment. Je moet het helemaal afsluiten. Dat je er iets koude versjes in te jongen. Het moet wel oerkomen. Wat ik jong, moet wel oerkomen. Dat ik net heel vrolijk zit ben, triest versje. Dus dat kan net. Maar daar ben we heel druk mee bezig. En dat is voor mij is heel nice. Want wat wij maar als bandje die, ja, dat die drie akkoorden in een breekje in B mineur en hoppakee, dat wie het. Maar hier hebben we in één nummer lieke volle akkoorden. Dus wij hebben een hele jonge band. En dat vind ik fantastisch. Dat is mooi.